Komisaun Anti-Korrupsaun entrega relatóriu trimestrál ba Parlamentu Nasionál, no rekomenda ba Parlamentu atu hadi'a prosedimentu ba implementasaun lei. Komisáriu Anti-Korrupsaun ho Adjuntu Komisáriu KAK, kuarta ne'e, aprezenta relatóriu trimestrál ba Parlamentu Nasionál. Hafoin entrega relatóriu, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay hateten, iha relatóriu ne'e, Komisaun Anti-Korrupsaun hato'o rekomendasaun ba Parlamentu Nasionál, liuliu kona-ba lei ne'ebé Parlamentu kria, no mós prosedimentu sira ba implementasaun lei. Rekomendasoens KAK ninian, ha'u sei hatún ba Komisaun A, talvés hadi'a lei, hadi'a prosedimentus balu ke nesesáriu halo para implementasaun di'ak liu. Ida-ne'e mak ohin ami ko'alia. É normál iha instituisoens de kontrolu artikula ba malu para bele iha kooperasaun iha ita-nia, ami-nia servisu. Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun husu Parlamentu atu implementa rekomendasaun sira ne'ebé hato'o husi KAK. Liuliu rekomendasaun sira ne'ebé mak iha estudu ne'e, karik ita-nia membru governu sira ligadu ho servisu sira ne'ebé mak ami mensiona iha laran ne'e, mai karik Parlamentu bele husu ba sira atu implementa rekomendasaun sira mai husi Komisaun Anti-Korrupsaun ne'e. Rezultadu servisu, ha'u hanoin, ita mai informa kona-ba servisu investigasaun kriminál ninian, servisu prevensaun i sensibilizasaun ninian, servisu apoiu kooperasaun ninian. Iha sorumutu ne'e mós, Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun entrega konvite ba Prezidente Parlamentu kona-ba enkontru UNCAC nian iha Qatar. Jacinto Fuca, Santina de Jesus, GMN.